Eutos Democratul Institut de Bisada Adamiani suplebata opisis gdelvadian damkvrobelta jgupi tbilis dghis meore nakhvarshi etvia. Mimdinare tslis 6 aprils oktobris saparlamento archevnebze damkvrobelbis gamogzavnis tkhovnit Eutos sagareo uqeba mimarta. Komisiis chamoslas tsin saparlamento assambleis prezidentis Ricardo Milioris viziti uzghoda, romelmat sakartveloshi arsebuli tsinasa archevno mdgomareoba gaakritika. Maxaubari o metaforaze, romelis gamokhatavs zedmetat mtsvave dapirispirebas, pirovnebebs shoris, tsalian mtrul damokidebulebas politikur zvalebs shoris. Ar arsebobs archevnebi. Amerikas chatardeba Islandiashi tu, ar vitsi me, Naurushi, romelis absoluturad darghobis garashe chaivlis. Eutoshi Elchis qopili moadgilis David Zalkanianis ganzxadebit chatarebuli archevnebis legitimurobaze saobari soret Eutos sadamkvrobelo misiis mier momzadebuli angarishis mikhedvit ikneba shesadzlebeli. Septembris tveshi mat ukve eknebat ori tsinastari daskuna, sadats ikneba shepasebuli is mdgomareoba romelits shekmnili aris archevnebis gamjirvale demokratiulad da tavisupal garemoshi chatarebas da mimartebashi. Mishnelovania tu rogori amomtsuravi informatsia ekneba მათ მიწოდებული ჩვენი მხრიდან და ჩვენ ამაზე ძალიან აქტიურად მუშაობთ. 29 აგვისტოს ეუთოს გრძელვადიანი მონიტორინგის მისიის დამკვირვებლები საქართველოს მასშტაბით გადანაწილდებიან. 28 კაციან ევრომონიტორთა შემადგენლობაში 17 ქვეყნის წარმომადგენელი შედის.